Dulu kami di kampung kami ada begitu. Kita kenal dengan wali. Sungguh luar biasa. Ibadahnya luar biasa. Pangkaukanna luar biasa. Betul-betul najalankan sininna parentana Puang Allah Ta'ala, naniniri pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Dan bisa bosi-bosi de nakenna wai bosi. Maka kami yakini bahwa beliau ini adalah salah satu daripada wali Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa syukru lillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma barik lana fi majlisina hadha. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma wa atina hikmah. Allahumma iftah lana futuhal arifin kama fatahta li ibadikas salihin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sining umma selleng bingki hadir. Alhamdulillah, iko utangnga-tangngai jamaae, banyak muka yang tidak asing. Ya. Ya, beberapa jamaah ini telah menghatamkan bersama saya sebelum Ramadan Fiqhul Mawaris di purani tammani fikih warisna okko Masjid Nurul Falah. Biasanya saya membahas fikih. Biasai pacceramai akhir-akhir ini banyak membahas tentang fikih kurban. Jadi karena malewani nabahas pacceramai, maka saya mau mengambil topik baru. Ya, pasti maccenne'e tuli mangkalingani fikih kurban. Kalimatu tuli lemmanaro. Ya. Sengaja saya dulu bahas fikih mawaris karena jarang ustaz bawai. Ya. Supaya aja natuli mero mangulang-ulang, tohara, salat, ya. Nah, yang saya mau bahas pada kesempatan ini juga berkaitan dengan fenomena yang sedang mega okko kampotta makkukue. Ya, yaitu megana aliran-aliran atau kepercayaan-kepercayaan yang kebablasan. Ya. Salah seddinna okko dunia tasawuf. Ya. Ada orang yang kebablasan makkedai iro tasawufue de nawedding. Aliran sesat nasang. Ada juga beberapa memang, aga sennai yang masalah pahanna tetapi bersembunyi atas nama tasawuf nasang alena. Iya. Kira. Makko melo kubahas. Makkukue mega pattareka-pattareka salah. Iya. Okkoro sekitaranna masigi onroe, okkoro Jalan Rappang. Engka si okkoro to mappattareka, napakkamaja tauwe seddi pengajian 3 juta seddi tau. Salah satu yang makalallai pahanna makkeda, yeko tamani naseng tekkoro golongangnge, kelompoknaro bisa menunda kematian. Bah, iya metto ko tu macoa-coa, tekkada tu tama nakkoro. Marlamba-lamba ki mate, begitu daya tariknya. Jadi pasti memang tu tama. Melo nalli sungae, taroni waja 3 juta. Yang penting tamani okkoro, bara bisa menunda kematian. Kebetulan iro engka keluargana malasai. Masuk rumah sakit, wah, nakkadani anakna, engka nasawita maputi, yase nani malaikat nakapa memmalai, nadina sanna jaji mate amboku. Kaka hebat tongassa. Ya. Nah, Supaya de' takabiling-piling, pattareka-pattareka, pattasawufu-pattasawufu atau sufi-sufi gadungan itu, jaji engka tella sufi gadungan. Di dalam, ilalang kitta-kitta tasawufu e, ya, supaya itu sipasilengang kega asli, kegae palsu. Tapi engka tu palsu beredar. Dulu di zamanna gurutta, kayak kita bahas, di abad ke-10, Abdul Wahab Asy-Sya'rani, seddi panrita ini wali kita, karang kita, sudah mengkritisi dulu adanya sufi-sufi gadungan. Ya. Biasa makkeda aya nanasa to masyarea. Namun nasa de' to massempajang ko makessini pahatta. Ya, begitu ciri-cirinya. Sudah dikritisi. Disebut dengan mutasawwif. Jadi ada sufi, ada mutasawwif. Ya. I mutasawwif e pakeanna pada patasawufu e, ko mabbicarai pada patasawufu e, weh, malise mani saddi mabbicara. Ya. Tapi de' nassumpajang. Ya. Gayanya seperti sufi, nasani arena patasawufu, tapi sebenarnya ajarannya justru menyimpang dari ajaranna agamata. Jadi mesti ya paringerrang. Ya. Makkeda gurutta okkoe, min akhlaqis salafis salih, termasuk ampe-ampena as-salafus salih, to panrita salaf e riolo, ya, zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman tabi' tabi'in, radhiyallahu anhum ajma'in, mulazamatul kitabi was sunnah. Mereka senantiasa bermulazamah dengan Al-Quran dan sunnahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya. Jadi riolo patasawufu e asli e, de'na massara sibawa akorangnge, de'na mabela. Akorangnge nennia sunnahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kaluzumi zilli lisyakhis. Sebagaimana pada-pada de' tamassaranna wajo-wajoe na tauwe. Jokkaki macce wajo-wajota. Begitulah orang-orang dulu hubungannya antara Al-Quran dan sunnah. Wala yatasaddaru ahaduhum lil irsyadi. Tidak maju salah seorang pun dari mereka lil irsyadi, untuk mabbere petunjuk, istilahnya makko mancaji mursyid. Ya, iko saru anu sekatalla mursyid. Ya. Illa ba'da tabahhurihi fi ulumi syari'atil mutahharah. Kecuali ba'da tabahhurihi, tabahhur, melaut, luas dalam ilmunya, fi ulumi syari'atil mutahharah, dalam ilmu syariat yang suci. Terus, riolo, iye panamaju tauwe mabbimbing. Bimbingi tauwe untuk loro Puang Allah Ta'ala, de'na warani te maju mancaji guru mero riolo, illa kecuali ba'da tabahhurihi, setelah melaut dia punya ilmu dalam ilmu syariat. Ya. Wa yasiru yaqta'ul ulama'a fi majalisil munadharati. Bahkan mereka-mereka itu bisa berbantah-bantahan. Nulle pertanggungjawabkan iro amalan-amalanna. Iku itanai magi mupogau'i, nusseng. Makkeda iye dallelenai, iye akkacoerenna, makkui hukumna. Nusseppi, nappa wedding to warani mappagguruangngi, mappattareka istilahnya. Ya. Dia bisa berbantah-bantahan dengan ulama bil hujajil qati'atil awir rajihatil wadihati. Tentunya dengan dalil-dalil yang qat'i, yang rajih, yang kuat, yang wadih, yang jelas. Ya. Mannessapi tuntunanna dallelena. Naisseng bisa mempertanggungjawabkan. Nah, iya makkukkoe biasa kuitanai de nussengnge. Iko mabbicara wae tanre paga? Ya. Wa qad kana sayyidut ta'ifah Al-Imam Abul Qasim Al-Junaid. Abul Qasim Al-Junaid. Makkedai anre gurutta Abul Qasim Junaid Al-Baghdadi. Iyaro idi pokokna agamata tellu. Pertama, Islam, riga syariat fikih. Kemudian iman, akidah, teppe. Kemudian ihsan, akhlak, mattamani tasawuf kor. Iya. Iya koria tasawufu, biasa ku fikih mazhabta Syafi'i. Iya koria tasawufu, akkacueratta mazhabta, mazhabna Junaid Al-Baghdadi siba Imam Al-Ghazali. Makkeda Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu an, "Kitabuna hadha," ya, ya'ni Al-Quran, iye kitta'tae, iyanaritu Akorangnge, sayyidul kutubi wa ajma'uha. Iyena pangulunna sininna kitta-kitta'e dan menghimpunnya. Wa syari'atuna, nennia iye syaria'tae, ya, awdahu syara'i wa adquha, adalah syariat yang sejelas-jelasnya, lengkap dallelena, lengkap petunjukna. Ya. Wa tariqatuna, dan jalan kita ini atau tarikatta ye, yakni tariqu ahli tasawufi, iyarega tareka'na pattasawufue, pattasawufu aslie, ya. Makkeda gurutta, musyayyadatun bil kitabi was sunnah. Ina ciri-cirina aslie. Dibangun musyayyadah. Dibangun dengan bil kitabi was sunnah, makkacoe lokko ri petunjukna Akorangnge nennia sunnahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu iro ciri-cirinna. Sininna pahang-pahanna, gau-gau'na pattasawufu tongangnge, iyetu de' nalappa pole ria Akorangnge sibawa sunnahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Inatu namiga makkeda tauwe, iro pattasawufue aliran sesat. Inaro solangi mutasawufi. Supi-supi gadungangnge, supi-supi palsue. Mega pahanna menyeleweng pole ria syariatna agamata. Akhirnya saudara-saudara kita dari golongan lain napaui makkeda iro pattasawufue aliran sesat. Sindik. De' nakkacoe ri nasa Korangnge siba sunnae. Padahal yang dia klaim itu tania sufi asli, tapi sufi gadungangnge. Justru sufi yang asli musyayyadatun bil kitabi was sunnah, dibangun atas dasar Al-Quran dan sunnah. Nah, itu. Kemudian nasambung gurutta makkeda, "Faman lam yaqra'il Qur'ana." Nigi-nigi tau de' nabaca Korangnge, artinya de' nagguru ya Korangnge, de' napahangi ise'na Korangnge. Wa yahfazis sunnata, tidak menghafal, tidak tahu tentang sunnah. Wa yafham ma'aniyahuma, tidak faham makna-makna dari keduanya. La yasihhul iqtida'u bih, de' nawedding riaccoeri. Nah, jadi ko engka tau melo, guru-gurutta, ya, papattareka mappagguru ko tu pamega tu makkukkoe lele-lele. Ya. Okko kampong-kampongnge mega. Ya, sakkarupa pahanna bertentangan sibawa syariatna agamata. Yakko de' metto je napahangi syariae, aja takkacece. Ya, makkeda gurutta, "La yasihhu iqtida'u bih." De' naassa yakkacueri. Tidak sah untuk diikuti. Ya. Wa kana radhiyallahu anhu yaqulu li ashabihi. Makkedai Junaid al-Baghdadi lokko ria sahaba-sahabana okko muri-muri'na. Ya. Parellu takkatenni mati pasanna gurutta. Makkeda gurutta, "Lau ra'aitum rajulan." Narekko pada engka ku muita burane, ya, qad tarabba'a fil hawa'i. Iyaro buranewe naulle tudang, apa kalau duduk bersila, massulle kalabba. Ya. Tarabba. Qad tarabba'a fil hawa. Bisa duduk bersila di atas udara. Ya, tiba-tiba engka tita makkoro tau, pasti makkadaki, "Tau jago iye." Kada aslinna naje iye. Massulle kalabba luttu. Wah. Makkeda gurutta, benneng engka tu mita makkoro. Ya. "Lau ra'aitum rajulan," jika kalian melihat seorang laki-laki yang qad tarabba'a fil hawa, sungguh dia mampu duduk bersila di atas udara. Ya. "Fala taqtadu bihi." Aja tapataccoeri. Jangan kalian ikuti hatta tarau sun'ahu, sampai kalian melihat perbuatannya. Indal amri wan nahyi, ritujunna parentana sibawa pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Ya. Tangngai jolo. Ya, jadi ko engka tau misalna natoddo alena bangku de nanre. Jokkai riase bara api. Ya. Di dalam kitab lain makkedai anre gurutta, jika engkau melihat seseorang, ya, yatiru fil hawa, dia bisa terbang di atas udara, wa yamshi 'alal ma'i, juga bisa berjalan di atas air, ya. La taghtar, jangan tertipu. Aja tappa makkeda, "Ai, iyenai asli na nasangi mai. Wallinna na Puang Allah Ta'ala ye." Jadi ka biasa makkoro to. Inangka aneh-aneh. Ya. Tappa kai wallinna na ye. Ya. Makkeda gurutta, jangan dulu. Timbang dulu dengan timbangan syariah. Ya. Nasa Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin. Yakko muita iyaro tau nullewe luttu riase ellungnge. Ya. Tau nullewe lete riase wae. Ya, atau yang banyak di kampungta biasa, ya, de nanre bangkung, de nanre pattemba. Aja, jangan langsung tertipu. Tangnga-tangngai jolo pangkaukanna. Iyaro tauwe napoga muga passuronna Puang Allah Ta'ala, naniniri muga pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Magi nasa gurutta? Karena terbang di atas udara, berjalan di atas air, tannia bawallinna Puang Allah Ta'ala mulle makkotu. Namu wallinna setangnge nulle to makkotu. Ya, makkero timbangatta. Misalna engka sanro jago, napalappa pole ki, naburaiki, ya, sembuh. Engka napau tongeng, sicoco, tapi maturo engka passuroanna sisala siba syariah, hati-hatiki. Ya. Jangan-jangan wali setan. Karena setan pun bisa begitu. Jadi itu yang membedakan. Kega wallinna Puang Allah Ta'ala, kega wallinna setangnge. Itu pangkaukanna okko ri syariah e. Jadi bisa dibedakan kenro sufi palsu, kenro sufi asli. Ina makkada, "Ais, tamang kita masyariat. Yang penting hakiki ini," justru sebaliknya, semakin madalang hakikina tauwe, semakin matanre ma'rifa'na tauwe, semakin mappareppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka makkada gurutta, siapa yang mengaku bahwa dia cinta kepada Allah, tetapi naluta-luta aturanna Puang Allah Ta'ala, maka pasti cintanya itu cinta palsu. Karena kalau kita sudah cinta, ya, de lagi nasurokki na dipugau'na. Makana to panritae riolo, makkeda de na naparellu syariae. Bukan berarti de napugau syariae. Bettuanna ada, de na naparellu ro wajie. Namu de na wajib lupugau to. Begitu maksudnya sebenarnya. Tetapi makukkue tauwe, nasaba naseng de namatanre pahanna, ya, makrifani naseng alena, de'na namewwa syariat, tidak perlu naseng syariat. De' dongana napogau sempajangnge. Ah, itulah kesalahannya. Padahal to panritata makkedae, tidak perlu lagi syariat, bukan berarti tidak melakukan syariat. Tetapi, de' mittona namakkeda kupogau sempajangnge karena wajibna, tetapi karena pantas mittu Puang Allah Ta'ala lo sompa. Tidak ada transaksional. Mega togi appalanna, cedde togi appalanna, innang napogai hawallie. Jangankan yang wajib, sunnah itu pun seperti wajib baginya. Jangankan yang haram, bahkan yang makruh itu pun seperti haram baginya. Naniniriha. Iro aslinna. Ya. Ya, jadi makanya na guru taro, yakko mita ko tau nulle massulle kalabba riase udarae, ya. Jangan diikuti sampai kau perhatikan dia pangkaukanna ri tujunna parentae nania pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Ya. Fa in ra'aitumuhu, jika kalian melihat dia, mumtasilan li jami'il awamiril ilahiyah. Tunrui, yarega napugaui sininna parenta-parentana Puang Allah Ta'ala, mujtaniban li jami'il manahi, lalu naniniriwi sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala, aga nasagurutta, fa'taqiduhu, yakinilah dia. Wallinna na Puang Allah Ta'ala itu. Ya. Dulu kami di kampung kami ada begitu. Kita kenal dengan wali. Sungguh luar biasa. Ibadahnya luar biasa. Pangkaukanna luar biasa. Betul-betul najalankan sininna parentana Puang Allah Ta'ala, naniniri pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Dan bisa bosi-bosi de nakenna wai bosi. Maka kami yakini bahwa beliau ini adalah salah satu daripada wali Allah. Iya. Waqtadu bihi, dan ikutilah dia. Jadi, ro aslinna. Ya. Kemudian kata gurutta, "Wa in ra'aitumuhu," narekko pada muitai, yukhillu bil awamiri, dia melanggar perintah-perintah Allah. Ya. Nulle lete riase wae, nulle luttu riase ellungnge. Tetapi nalanggari parentana Puang Allah Ta'ala, wala yajtanibul manahiyah, nennia de'na neniri pappesangkana Puang Allah Ta'ala, justru madoraka ri Puang Allah Ta'ala, fajtanibuhu, abelaiwi itu tauwe. Gurutta. Jaji pakassingi pahatta. Jaji aja takkacucui sala di, apa mega tu makkukue? Mega, Pak. Iya, mega. Alhamdulillah itu kutuli itu tuli lo pengajian, ya, insyaallah. Ya. Apa aga na tu ko idi tu naraji pengajian, idi tu nakacucui matu. Apa makan jalak dah tu anunna? Prospekna bisa menunda kematian. Wah, hebat metto. Iya, jadi iko tu madodo-dodo pahanna. Ya, tassise milo pengajian, itu pun matinro ko pengajian tauwe. Ai. Macco ini. Dan biasanya begitu, Pak, UUD, ujung-ujungnya doi. Ujung-ujungnya doi, makkitu. Sininna mappakatulu-tulu makkitu, ujung-ujungnya doi. Sakkarupa je makkukkete nappakatulu-tulu, Pak. Iya. Engka naga mero biasa, wallupe asanna aliranna. Katanya bisa menggandakan uang. Wah. Nulle komi liman tappessuna seddui. Mega sito napattama. Ya. Engka to biasa mega ladde korbanna okko kampokku, tapi pole okko gare Sidrap punggawana. Nulle engka to kapang korbanna koe. Anu sanna yayasanna Ummul Khair. Indo'na decengnge. Baru punggawana alumni pesantren. Satu almamater dengan saya, bukan Kaballangan, ya, Pinrang. Ya. Ya, disuruh tu makkamaja sebagai kesetiaan katanya. Ya, matu engka naseng doi, mubba pole awa tanae. Mega tu maccueri. Ya. Dulu beberapa waktu yang lalu, okko Jawa, viral ladde Mama Gufran. Bisa bicara dengan semut. Bisa bicara dengan, apa pi? Itu dalam kubur. Namu malaikat ini waktu bicara. Yang saya herankan, iko engka makkoro, engka tu maccueri. Engka lalo mewangi. Jadi, mana okkoro kampong tadi? Ko Indonesia? Ya. Dulu Panji Gumilang. Dengar Panji Gumilang? Matanrang laddani kesesatanna kan? Tapi taita yare ko televisi, engka mewangi. Na tania to bango mewangi. Orang kampus, dosen, tama televisi, kurang siri. Manessani salah-salahna gaga neng. Kamu betul mewangi. Aga sa dipakai ro, Pak? Pengaruhna doi e. Tuli buccu mana masalahna ro. Ya. Masolang itu ya. Jadi pakassingi patappata. Ini di akhir zaman ini. Ya. Taissengi, Pak, makkeda, yang paling berharga yang Anda miliki itu tania duita. Yang paling berharga yang Anda miliki adalah keimananta. Tappa'ta. Idi yang kelo pengajian itu sogi ladda manakki e. Iganna ro tau, coba ko masukki matu tatanga-tanga mani ro tau. Iganna tu lalu lalang. Wih, sukkuru ka Puang. Tapitte-pitte moka tama cetto lise masigi, lise pengajian. Maga paro kasi tau engka rellolangi. De' manaro natamani. Ya, sukkuruki. Attarima kasiki Puang. Ya, iya kasi mata yang hina ini. Ya. Bibir yang hina ini, lidah yang hina ini masih engkau pilih untuk mpakedo-kedo namuali laku Puang untuk maddampe-rampe ri idi. Ya. To pakedo-kedo namua ajeku Puang jokka-jokka lo pengajian. Iya. Ya. Mudah-mudahan mancaji kita lattu matu paccappuranta, mancaji kita husnul khatimah. Insyaallah. Insyaallah. Ya, kemudian kuncina tu melo lattu ri Puang Allah Ta'ala, tania tarekata, tania paddissengatta, tania pakkasiwiatta. Langi pemang. Aja tattuangang iro. Siddi takkatua, tattuangeng narekko meloki salama lino lattu ahera. Siddi bawang. Aja gaga tattuangeng sangadinna rio pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja tamakkada magala na aja massempajang, magala na pengajian, insyaallah isi suruga na. Jangan. Oh Puang, de uputus asa Puang untuk tuntui riota nennia pammaseta. Iyemi tu pattamaki suruga matu. Ya. Degaga passalamaki matu ri laleng amadangetta, ya. Sangadinna pammasena Puang Allah Ta'ala. Degattuluki sangadinna pammasena. Makkedaki paddissengakku, iye ko melo dicabu, icabu matu nyawata. Ya. Melo dipuccu nyawata, tulle mopa mingngerrangi paddissengetta. Pira leppeddini. Sangadinna Puang Allah Ta'ala merekki pammase na merekki paringngerang. Biasa engka tau, acca-accana tauwe, bahkan kalau ada ustaz pintar ceramah, macceramah takziah sabbaraki, sisenna nakenna abala cakkalupai. Degaga wedding parengngerangiki sangadinna pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi ero bata tuntu, agi-agi pakkasiwiang tapogau, sininna angngujuatta allalengetta lo Puang Allah Ta'ala, meloki salama lattu, aja gaga tattuangeng sangadinna pammasena Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala pa matu tunturakki laleng, makkeda iye mulai, namalomo lattu matu, nasaba pattulukku, taufikku, nennia pammaseku. Ya. Itu pagana Isa? Ndek padi. Kusambung cedde caritana gurutta. Ya. Sampai cedde caritana gurutta Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ya, ini wali besar ini di abad ke-10. Ya. Makkeda gurutta, "Wa qad dakhala alayya syakhsun minhum." Jadi, salah seorang mursyid gadungan, dia masuk menemui gurutta Abdul Wahab Asy-Sya'rani radhiyallahu anhu. Ya. Fasara yakhudu bighairi ilmin wala dzauqin fil fana'i wal baqa'i. Oh, mabbicara ini tentang zauq, tentang fana, tentang baqa. Hanya aku jelaskan ya. Wa ma'ahu jama'atun ya'taqidunahu. Kemudian bersama dengan mursyid ini, mega tau maccueri. Buh, mega pengikutna. Ya. Fawadhabani ayyaman faqultu lahu yauman. Ya. Karena maccarita sibawa gurutta Abdul Wahab Az-Za'rani. Kemudian ritanaimi okko gurutta, "Akhbirni an syurutil wudu'i was salati ma hiya." Iko, guru loppo no to, egana tu tong paccu e pengikutmu e. Makkero kapa ku bahasata. Melo kattanaiko. Aga kira-kira syara'na, sara-sara'na jenne'e siba sara-sara'na sempajangnge? Pertanyaan magampang. Iko kura pesantren ya guru sanawiyah, SMP. Aga sara'na jenne'e siba sempajangnge? Natanaiwi ro punggawana ro pattareka. Ya. Aga nasang? Ana ma qara'tu fil ilmi syai'an. De' nangka wagguru itu paddissengangnge. Jadi de' nussengi, namu sara'na jenne'e, sara'na sempajangnge, de' topa nussengi. Nabanna niga to maccueriwi. Jadi manrasa metto umma'e. Ya. Fakultu lahu, lalu aku berkata kepadanya, kata nasa gurutta, "Ya akhi, eh silessurang, inna tashihal ibadati ala zahiril kitabi was sunnah." Majeppunna, mappattongangnge ri tujunna assana yarega de'na seddie pakkasiwiang, ya, ya engkae ri lalang akorangnge nennia sunnae, amrun wajibun bil ijma', adalah perkara yang wajib secara konsensus. Ya. Wa man lam yufarriq bainal wajib wal mandubi. Nigi-nigi tau de' nusse pasilengangi antara waji'e nennia sunna'e. Wala bainal muharrami wal makruhi. De' to nusse pasilengangi kegae je haram, kegae makerro. Fahuwa jahilu, berarti orang itu jahil. Wal jahilu la yajuzu iqtida'u bih. Na iya to jahile, to bangngoe, de' nawedding, ya, riaccoeri, la fi tariqi zahir, baik dalam jalan tarekat zahir, ya, wala tariqul batin. Begitupun juga dalam tarekat batin. Ya, artinya baik di dalam fikih maupun di dalam tasawuf. Ya, jadi syaratna ko tu melo mancaji guru, mursyid, itu harus paham syariat. Nussepi pasilengangi kege harang, kege sunna, kege wajib, kege makerro. Iko de' nussengi, umpakatulu-tulu tauwe matu. Dan banyak yang terjadi begini. Beberapa hari yang lalu juga saya berdebat di media sosial gara-gara iro pattarawe malessi laddae. Engka tu viral okko TikTok e, bakalessi ko mattarawe. Ada salah satu alumni pesantren, bahkan alumni pesantren, makkeda cocok naseng ero de' nasala. Atas dasar agguru tasawuf gare. Jaji lo podangngi makkedae, mappamula anak SMP itu nussetto makkeda sala itu. Karena salah satu rokonna sempajangnge adalah tuma'nina. Na mannessa-nessani tu natattangngi rokonna sempajangnge, berarti mannessa toi makkeda de' nassa sempajanna. Jadi anu sala lagi napacoco tauwe tanpa dasar. Akhirnya parellunna harus tetap kembali kepada syariatna agamata. Jadi tasawufu e yang asli tidak bertentangan dengan syariat, tapi sejalan, karena itu tasawufu e tariqat batin, tareka'na batengnge, sementara syariat e tareka'na lahirangnge. Lahira bateng mesti jokkai dua-dua massamang, de' nawedding ritatta salah seddinna. Ya, nulle mattamani sai. Jadi, tapakassingi, Pak, aja tapakatulu-tulu. Ya, pakanjaki. Ya, pengajiatta semoga istiqamah terus. Ya, iro lole pengajian aja tamunduru. Suatu saat akan ada rasa jenuh, tapi insya Allah iko tulello motu tallaui pammasena Puang Allah Ta'ala, barana tuntuki. Mudah-mudahan mancaji ciri khas ta matu, makkeda mate yanu, iro situli angkello pengajian. Ya, mateki di dalam engka pangkaukatta mancaji rutinasta seddi pangkaukang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Inatu simata lao hadiri majelis ilmu. Ya, kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufiq wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.